Halleluiah. I muak Topa in ah khat ciat nuntakna tuni in a thakin hong lawng ta hen. Tu dih ni Topa mi siangthote. Hih bangin ah hun ka ngah theih nadingin ah siapa tawh kicontact in ah 2020 Australia pan kong ciah sawm leh vai limlohna khat tawh ciah thei lo in ah, hih lam hong nawk thei lo in ah ka tunu Dina Langsa, Pa Kim Pu le Jenny Dimte letthat ding cia ka tute in hong sam in ah, ahih hangin ah passport le ka vanleng letmat kipelh kha citciat ahih manin ah, siapa nang na sep ding hi, nang hiah siampi na sep teng sepsak o ci-in ah, Topa'n pawlpi mi ka tute thupha pia in ah, ka muh ngei nai loh tunu khat zong musak lai ahih manin ah, tupa hoih mahmah le tunu hoih mahmah khat nih, member nih a thakin ah hong musak ahih manin ah nakpi tak ka lungdam hi. Siapa thupha piakna pen gah suah hi. Halleluiah. Topa'n mailam hong pawlpi mite pung semsem ding thupha hong pia dingin ah gam thumna hong lawn ziahziah dingin ah Topa'n siapa thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ngiat hang e guai, tuni Topa pahtawina sungah i lasaknate sung pan ka lungsim hong lawng in ah ka lungdamna khitui luang ziahziah in ah Topa hi taktak ei maw ci-in ah i lungkhamnate a thei Topa hi. Halleluiah. I natnate a thei Topa hi. Halleluiah. I visionte zong a thei Topa hi. Halleluiah. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang lawm hoih dang mu zo ding maw? Topa in thei khin i sap bangbang amah kiang thu ngen in aw ci. Halleluiah. Tuni in ah Topa pahtawina sungah Topa hopihna le thathak Topa in hong pia man nakpi tak ka lungdam. Tua kawmkal mah in ah Late 103na teci panna minute 2 khawng kong nei ding a, Late 103na bang ci hiam cih leh, Topa ka phat ding a, a min siangtho ka phat ding hi. Ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi ci. Halleluiah. Topa ei tungah mi gigit ahih manin ah i lei zawh loh ding, i thalawh zawh loh ding tata Topa in a khawn khawng pia hi. Halleluiah. Nitang guahtui hong pia hi. Khuavak hong pia hi. Huih siangtho hong pia hi. I lei theih loh, i lei zawh loh gupkhiatna bucing eite tungah hong pia hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tuni Bible study, Ephesa pen tha ka ngah mahmah Lai Siangtho hi. A thun bang hiam cih leh, Jesu Khrist pumpi lamkhawm ni ci. Halleluiah. Topa hong pai dong i upna, i theihna, i gahsuahna a picing to saksak ding a, letsong talent tuamtuam i neih khempeuh gawmkhawm in ah Jesu Khazih pumpi a lam dingte hi hang. Halleluiah. A lian khatna, Topa in lei pian ma pekin ah Tapa za ding hong teelkhia hi. Amen. Pa Pasian hong teel a, Jesu Khazih hong honkhia, Kha Siangtho in siltum in ah eite, tanu aw, tapa aw, mi siangtho pa aw, mi siangtho nu aw, gamluah pa aw, gamluah nu aw, mataw. Amen. Siampi nam hi uh teng ci lai hi. Halleluiah. I siampi ngahna pen bang hiam cih leh, Pasian tawh direct a Abba Pa aw ci-a i kiho thei pahpahna pen i siampi za ngahna hi. Halleluiah. Mite palai cial a thu hong ngetsak o, ahih kei leh ci-a mi khat tungah mawhsut nam hi loin, Abba Pa aw ci-a direct a i sap theihna pen kha thu ah siampi za a ngah vive hi hang. Halleluiah. Mite muang lo a Topa muang ngiat a amah tawh kizom den ding Topa in thupha hong pia ta hen. I dahna teng thei, i lungdamna thei, i haksatna thei, tuni Topa pahtawi kawm a na thungetna teng Topa in za hi. Halleluiah. I thungetna Topa in yes ci-in ah hong dawng pah hi. Amen. A nihna pen na ngak lai o ci-in ah hong ngaksak pawlkhat om hi. Tuate pen a thu lian zaw deuhte hi. Lungduai takin i ngak leh Topa in ni khat ni ciang pia ding hi. Amen. A thumna pen tua pen hong kisin lai o, nang a dingin lian lua deuh a cih pawlkhat om hi. Tua pen i upna i picin hun, mataw, i theihna i picin hun. Dollar ei pau na teng tul bang, thakhat hun ei i pilna i siamna a kicing lo khat hong pia miai mawkmawk le bang ci ding. I tuitu kah ding, mataw, i sikhum kah ding, i mu thei lo ding, cinat lo ding, management siam lo ding cianga Pasian in i lungsim, i khuak, i theihna tawh kituak zahzah thupha hong pia phot hi. Halleluiah. Topa in hong khual mahmah ahih manin, mataw, lungkham bangbang lianga sihbup lawh liang dingin Topa in thupha hong pia nuam lo hi. Halleluiah. I zek zawh ciangin Topa in thupha hong pia hi. Amen. Tua pen Topa i thungetna pen zing ciangin a kisap hi. Koi, UN card hong pia ning ei ci-in Topa in kha khat sungah hong pia hi. Amen. Gam thumna na tun nading pen na thalawh zek kul in kum 5 kum 10 na ngak kul ding hi ci-a Topa in hong ngaksak hi. Amen. Gam nuam a om inla thuman in om in hi lai. Gam nuam i tun ciangin ah a picing lungtang tawh i om ciang khantohna piang ding a, hih tak mahmah zong a picing lote na tun uh hang a, zu ne ding, thaikap ding, game kimawl ding, a hun a phat lo a si dih lai ve. Topan tua deih lo ahih ciang a, bangbang hileh Mali ah gam thumna gam picing i tun nading a, i pilna, i siamna, i thukhualna, i thumuhna, i kicontrol zawhna teng seksek hi phot hi. Tua i tun nai loh nai zong Topan pawlkhat kisamsa ahih man ngak lai uh ci a lungkim thei in Topan thupha pia ta hen. Topa tanu tapa deih ing, tua kiteng thakte bang. Ko bang ka kiten khin vua sianu tawh kikum. Na bangzah nei ding ci a kikum lian. Aman nga ci, ken thum ci maw. Thu ngen, thu ngen in ah, a min a nga hong pia in ah. Nih sia, nih sia. Tua zong pen ei nupa tungte na thei lo i ci a sia i ve maw. Kikep dan siam lo. Tua bel dam gen ni mimal a na theih nop vua leh. Nupa kal nopsakna cih laibu bawl ing, 2040 liang puai nang hawm ing. Tun bel ka tentanna dingin a bu khat bek kong pua maw. Tu in a tangval vive man nupa kal thu bel tam gen ngam dah ni na maw. A kisap le mai le munah khatvei ni home cell ah. Ya, siamah Cing Sente vengah home cell maw. Nupa kop guk kong pai uh hi. Nang kana hoih zaw kuamah pasal dang om kenteh ci-a kipahtawisak ing. Halleluiah. Aw, hih bang pasal kong neih angtang ngiat ing ci-in i kipahtawi leh i ki-itna khang ding hi ci-a lettui-a kisin ngiat ka ve uh. Halleluiah. A nupa kop teng uh a mang uh phapah lian ding hi. Halleluiah. Tua in ah Topan, Topa thum nong piak leh pasal nih numei khat ci-a ka nih uh a thukim lian a thu ngen. Topan tua danin hong pia hi. Halleluiah. Ei, ta nei lai dingte thu ngen ni, na zong hanciam ni. Pawlpi khanna pen sungsuakta kibehlapna tawh khang, hong pemlut tawh kikhang, kem bawla piangthak mi kibehlapna pen Pasian deih khanna man pen hi. Halleluiah. Topan a thumah i pawlpi hong lam theih nadingin mu tawh nungak tangvalte zong koppih nei in ah hih pawlpi a khantoh nadingin ah innkuan thak lam ni. Amen. Nungakte kum 30 phak man koppih ngah sawm ni. Amen. Pasalte 35 i cin ma-in zi neih sawm ni. Amen. Lawm ngaih tamna tawh zi hoih kingah zenzen lo hi. Sum le pai tampi bia, hun tampi buaipih kul lo hi. Topa ap leng man a hoih penpen hong pia ding hi. Thei pah vo leh na gian a lawmpa kiang thei pah vo leh lawm ci. Hei. Late 103na, tang nihna bang ci, tang thumna bang ci. Ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Dena la sungah Topan sem thei hi. Amen. Tua manin i natna khempeuh Topa hong damsak thei Pasian hi. Tunin bang natna nei hiam? Na dam nuam hiam? Na dam nuam ta hiam? Tua pen Jesu khut sungah om hi. Halleluiah. Mi phak sawmte Jesu pai nadingah dam nuam luan a va kidawh tak uh ciangin ah Jesu tawh kituak kha in, a lunggulh mahmahna uh, a dam nop mahmahna uh a let tak ciangin ah Jesu in damsak hi. Amen. Tuni khatvei kikhop tawh i nuntakna kilamdang lo ding hi. Sun tawh zan tawh lungsim kitam kham a, Topa mai a thum a, a khuatkhuat leikui liangah khitui tawh khaici a tuhte in lungdamna khitui ni khat ni ciang ngah ding hi. Amen. Ka natna khempeuh hong damsak a, hankhuk sung tung ding suaktasak hi, ci hi. Late 103 tang thumna pen. Ka thugenna khempeuh gen lo thei lo bang hang. Topa hong itna pen lian mahmah ahih manin i nat hun sangin i dam hun tamzaw hi. I lungkham hun, i lungkham hang i cih ciang, i lungkham hun sang i lungnop hun bangci tamzaw hi. I neih loh hun sangin i neih hun tamzaw hi. I kitottot hun sangin kitot loh hun tamzaw hi. Mi gensiatsiat sangin i gensiat loh hun tamzaw veve hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topan nang mi na phat leh nang zong a phat ding pa hi teh. Covid sung, Covid natna thuakin a si ding pa pen Topan hong sisak lo ahih ciangin mi na koh leh kei zong a ko den kei ding pa hi ing. Amen. Mi hong si ziahziah Facebook ah Pasian nasem tata si, bang mawhna bang khelhna nei hiam cih khawng tawh kivui phan lai e. Topa kei zong Pasian nasemte lakah a mawh pen hi ing, a cing lo pen pa hi ing, a thanem pen pa hi ing, ka zi ka tate hong limtak a kem zo lo pa hi ing ci-a ka sungah tua Facebook ah lai-at pa tungtawn a counselling na si tak a ngah kai ve. Pawlkhat in mawhsak ding Topa, A hoih lamin na sang lem ei a di hoih lele maw. Tua cianga Pasian nasemte si ziahziah bang mawhna na hiam, bang golh guk ne uh hiam? Mu tawh. Sum tampi pia nek man uh hiam? A bang khelhna mawhna nei mawk uh hiam? Pasian nasemte hi zahzah sih ci hi tai cia. Topa a mawh in gen leng a si masa pen ding pa hing. Mu tawh. Nangma nasepna ah a neu pen pa hing. Ahi zongin ka zi ka tate, ka zi dam lo lai, ka tate kephuai mahmah lai mina ka nuntakna kum khat kum nih bek Topa hong hing khawi lai in ci thu ngen hi. Kan kuanpih sianun zong, uaw na lungtang khauhsak o, kithanemsak vet kei o ci-in ah thu ngen in a tawpna Topan hong hing khawi lai ahih manin hiah teci hong pang thei hi. Halleluiah. I nuntakna Topa hukop takpi hi. Amen. Tua ZBCM pawlpi a Pa Mang Tawng, Zo Mang i papi tapa zong a nu a pa kiang Aizawl pan thupha dawh dinga Suangzang a pai pen Tonsim a khen ciau pan a lungamin a thanemin Tonsim zato kilakin tua si hiau mawk ei ve. A maban sah lua. Tua i cianga i si hun ding kuamah thei lo, i nupa kopin ah mataw. A pai masa ding kithei lo ahih manin i ki-it ngaungau ding kana i lawhtak ding leitung vannuam nawn lo hi. Halleluiah. Nu le pate, i thanemna tawh kianin nupa kisetsan lo ding hiang. Kong tenpih kha kam si luan kici ngei lo ding hiang. Amen. Oh, nang kana koppi hoih om kei cin paunak sungah a pasal in a zi a pahtawi mah bangin ah, oh, nang kana zi hoih om kente, pasal hoih om kente, nang kong tenpih kha hampha lua ing u nau i kici ding pen i nuntak sung ei a dinga midangte nang phat lelem sa nawn lo ding cianga ei le ei kipahtawi ding kana leitung vannuai a thupi om nawn lo hi. Halleluiah. I zite pen holim ut ahih man nasep i gimta zongin holim hun pasalte in zong pia in ah holim khawm dinga, tuni nong an huansak ka lungdam lua, nong puan taihsak ka lungdam lua, bangmah hong tawi ta kei, nang kongah nong pusuah maitai siuhsuah nong dawn mahmah in kong tun ding kal ngak laing cia saih lak siam ding thupi hi. Halleluiah. Pate pawlkhat nasepna pan cian zu sai khua bangbang in ah inn tung thei lo ve. Inn a tun ciang mitsan nei nuai khawng a tungin zite toto hethet nawknawk lai maw bang ci ding. Tua sangah hoih zaw zi leitung vannuai ah na hawmthawh khak leh Topan midang bawl nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Khamite pen a lungkim theite hi. Amen. A phunphunte pen khami hi lo, sami lo teng ahi ve. Ahihna bangah a lungkim thei lo. Mataw, tu laitakah na nasep tawh lungkim o. Citak takah nasepna le Topan thaman kahsak dinga a sawt lo in ah na lampi hong kiang ngiat ding hi. Halleluiah. Tu laitakah na nasep tawh lungkim in. Na cihtak nak le promotion pai toto ding hi mawk hi. Tu laitakah na koppih na pasal na zi tawh zong lungkim o. Leitung vannuai Topan amah sa hoih zaw na lamet mawkmawk hang midang bawl nawn peuhmah lo hi. Amah sangah hong it zaw ding leitung vannuai ah mi mahmah Pasian khat zong bawl nawn lo hi. Sihna in hong khen lo buang. Nang a dingah nang tawh kituak a hoih pen Topan hong piak hi mawk hi. Halleluiah. Ka lung aw khim ta in i cih theihna pen khami itna hi. Amen. Guai i mel mahmah zong nungakte limlang kian in ah, hih ci zaw deuh leng maw, tom deuh veng aw, sang deuh veng aw, gawng deuh veng aw cia lungkim lo in nu le pate khua mawhsak hawk kiom thei e maw. I hih bang tawh lungkim theihna in ah hong bawl Pasian pahtawina hi ngiat hi. Halleluiah. A lam theite, a diang theite, a tum theite in tum ni. A hiang Topa ka hih bangin paulap nei lo cia Topa mai i va zot leh, aw ka tapa ka bawl bangbang tawh lungkim hi. Thupha mel dingah kong bawl hi. Ana, thupha nak ngiat dingah nang a tuam vilvel a special person ah kong bawl hi. Topa in hong ci ding hi. Amen. Ei le hong kimawhsak nawn kei ni. Amen. Limlang hoih tak kian in ah, aw Topa kei tawm, tom lu deuh ing, kei bang hi maw, tom lu deuh ing cih khawng. Tawm kha zong ngo nuam lai ing cih khawng mate. A thu in ut ve, ei le ei kibawl thei lai hi lo nga. Topan peculiar special person ang bawl hi cih. Tun a lungkim ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. A lungkim theite pen, ahi bang tawh a lungkim theite pen a khamite hi mawk hi. Lungdam tawntung in om un, khatvei kong cih kikin na lungdam un, Topan ci hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Amen. Tu laitak Jesu hong pai ding thu kuman gen nawn lo ve. Gam thumna pai tun nading thupha kong bek kihonghong e. Mawtaw, tu zong tua lam gen leng tha ngah mahmah dih lai ve. Aia, Pasian thu tawh zong kituak lele. Leivui pan hong lamto, ninphual pan hong domto, miliante tawh maliang kikholsak, ni khat ni ciang gam thumna Australia, USA hong puak dih lai ve Topan. Tua pen a hun a cin ciang hi se ahi ve. I vekah i thalawh a lungdam koko kawma i kilaptuam nadin Topa maipha a zong siam Topan thupha hong pia hen. Hankhuk sung tung ding suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Amen. Zingsang khuavak mana khan loh loh pha, khan loh loh phamawh hi zenzen lo hi. Tuate khut nih neih mana a nih a lamto den kei thei ding cih zong hi zenzen lo hi. Ko bang kan kuanpihnu thakhat thu a li phiat ahih cianga a khut nih lamin a khe nih tawh a nungak lai le ka kiten zawh kum 10 ciang a lam ziahziah thei hang. 2015 kum pan li phiat inah a si lo bek hankhuk sungah tung ding kim lai. Topa in hong kem inah damna hong pia in a hu hong kawm lai in ahi hang a deih banga hih a langkhat zang thei nawn lo. Tun zong kongzin sung inah amah kem ding ka sanggamte uh numei khat a ciala inah omsak hi. Tuni nu le pate na khamphat lua uh teh, na khut uh a nih a lam thei, na khe uh a nih a diang thei, lam ziahziah sei dei thei. Amen. Nupa kopa tha kituak a tate a ding ma ciang na suan khop uh pen na thunget zawh man uh zong hi sam kenteh, maw taw. Na piakkhiat zawh man un zong hi sam kenteh. Cimawh dong tuakte na huh zawh man un zong hi sam kenteh. Topa hong itna zing nisuak bangin thaksuak ahih manin i khut i khe a zang thei laite hi hang. Amen. I nupa in limtak a kikawi thei laite hi hang. Amen. I tate a ding an huansakin, i tate puan sawpsakin, puan taihsakin, i tate sangah i khak theihna pen Topa hong hehpihna taktak hi. Ei cinna ei siamna pha lo hi. Topa in hong kem lai ahih maninah i khut khe a nih a dam lai hi. Topa, kan kuanpihnun a khut lang nih lang thei nawn lo a, suaktakin nangmah hong phat thei nawn lo. Kei bekin a maitang tu phat ning cih khat veivei suak e. Nunga Damansara biakpiakna khangnote la makaih, la makaite hong siam ei. La thum kisa, a lead thum kilaih lian. Lam loh phamawh. Pulpit tunga praise and worship makai lai lo a, ka kahto ding la kilawmsa lo. Ai a kahto kei a lungdam ko ka den kei ding pen ka lungsim hong suak e. Bang hang? Ka nasempa aw, mite na phat leh nang na phat luat ding hi. Hankhuk sung tung ding hong suaktasak hi lo ka hiam cih hopihna za e. Mite na khut a bet leh na bet kul ding hi. Na nupa uh nan Pasian min nong phat theih ziahziah lai mah hangin, tu-inah na phat theih nawn lo uh a tung hi. Tua hi teh mite na phat leh nang nak phat sem ding. Mite lungdam a koh leh teci pan nang zong a pang sem ding hi cih Topa hopihna zaw inah khitui luangin tuni zong ka lungdamna khitui hong luang e. Tua inah ka lungsim ah bang hiam cih leh, Topa aw, thu um mite ka phakna uh, ka thanemna uh tampi om ding hi. Tunin nangma khiphung zuan leng ka phakna panun, ka damlohna panun a dam thei lua hi ung cih ka lungsim ah om hi. Hong damsak nuam peuh lecin ka dam ding uh hi cih lam hi. Amen. Tua ahih maninah tang ngana bang ci, muvanlai bangin ka tha theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Tuninah Topa hong itna lian lua mahmah ahih manin ama tungah lungdam ko tak hi. Sep dinga kilawm i sep loh zong mawhna hi. Sep loh dingpi i sep khak zong mawhna hi. Halleluiah. Tua takah i mawhna uh peng lo hi. I nu i pate i hopih dinga kilawm mahmah i hopih loh zong kin lo cihna in mawhna hi. I nu pate gilkial dangtak antang im khat teng khat le lang khawng man dih ta. En tua tanga zu nene tha i kap zong kuamah tawh kipattet lo i sa a i suahtak mahmah hang. I suahtakna pen ei nopsak bek hi lo a, i nu i pa i sanggamte a dinga thupha a bawl dih a Topa nang sem zosak hi. Topa, ka sep dia kilawm, ka sep loh khak om leh ka mawhna hong maisak in, i cih theih leh Topa in hong lamto henhen ding hi. Halleluiah. I sep dingpi a kilawm i sep loh zong mawhna hi. I sep loh dingpi i sep khak zong mawhna hi. Tua bek hi lo, tua Ephet study ding siapa nang bawlto lai ding hi. Ephet a lian ngana sungah khuavak tate gamtat zia ding, kigensiatna, zuau genna, dawimangpa hun tampi piakna cih teng pai lai ding hi. Khuavak tate gamtat zia ding a hoih lo maw? Kigensiatna khong Zomite sungah kipakzat mahmah hi. Kigensiatna pen kuaman sinna nei ta kei leh i veka i sep theih nasep hi. A tualniam khempeuh kiva zaw lai hi. Sinna nei a upna le theihna a picing ten kigensiatna khawng tua zah pia kin lo hi. Ei sinna nei lo a tualniam teng, mi a banlah teng, sinna nei lo tengin ei innkuan zong en ngei lo, mi gen cih ka gen gen i mawh lawm hi bang thu khat za ing, kuamah kiang na gen ken aw ci. A man zong lawmnu kiang gen ding kal ngak lah phone man pah mah tawh. Tua bang khat zang lawm kuamah kiang na gen ken aw ci, kuamah kiang gen ken aw ci tawh. I pawlpi mite, i siate thanemna, i makaite thanemna khat peuh kigengen thei. Tua pen khuavak tate gamtat zia ding hi lo hi. I pasal tungah thusia tun lo ding, i nupite tungah thusia tun lo ding Topa in hong siam ta hen. Khuavak tate gamtat zia pen kigensiatsiatna hi lo ve, kipahtawina hi. Tua manin ah kigensiatna pen a tualniamte nasep hi a, kipahtawina pen a kilamsang dingte le Pasian thupha ngah dingte nasep hi. Topa in hong zang siamsak ta hen. Tua ahih manin ah nisimin ah muvanlai bangin ah i thadim nadingin thahatna hong pia hi cih teh. Topa aw, ka kha thahat nadingin ka dam hun tamzaw, ka cih theih hun tamzaw, ka lungnop hun tamzaw banah mite adingin thupha hong hisak in. Mite tungah thupha ka bawl zawh kei leh zong hong om hithiatsak in. I cih theihna zong mite a lungnuam lo ah i koih khak lohna zong thupha a bawlbawl ki hi. Halleluiah. Topa aw, ka ngaihsutna le ka kamte zong hong hu in, a kilawm a kituak mite phattuamna pia ding thute late mah hong genkhasak in ci-a i ki-ap dit ding thupi hi. Ko siate mong ka lungtang uh a nat mahmah ciang khat veivei hih khawng pan peuh thu kigen thei hi. A khangto pawlpi, a nungta pawlpi i suah nadingah hih tak pan gupkhiatna thu, mawhmaina thu, kilemkik nading thu, Jesu khephungah i lutzawh nading thute a kigen nak leh i pawlpi pen khangto semsem ding hi. Halleluiah. Leiba kithukna khawng i zat khak leh a lem het lo ding, pawlpi mite theih loh kalah keu ding cihna hi. Topa in a telsiam thupha hong pia ta hen. Tua pen ka teci panna ci ni in ah Pasian kammal mun khat sim ni leng. Minute 5 khawng gen sawm lai ni in ah. Topa in kisamsa luai leh minute 10 khawng khin to lai ni in. Kei lunggulh bel minute 5 khawng gen lai ning. Ahi hang kha in kisam a sak mahmah leh minute 10 khawng Topa kammal lungngai khawm lai ni. 20 kum doctorate program online ka kah ding vua ka siapan bang ci hiam cih leh, Pasian nasepna ah service zong tampi kei sang na nei zaw kha ding uh a, na kum uh zong kei sa tam zaw ding a, master ciang peuhmah sin in ah hi na kisakna ciang uh om ding hi. Ahi hang hih doctorate program sinna ah a picing makai cih pen kum tam tawh kisai lo. Maw taw, service tam tawh kisai lo. Eimah le eimah kihawmsak a, tutung sermonna pan, tutung thusinna panin ah, Topa, kei a ding phattuamna a tam thei ding pian cin, na lungsim uh a hawm nak leh Topa in hong dim ding hi ci. Halleluiah. Tua ciang empty yourself hong ci lian hi. Kihawmsak un. Tua hileh kong thugen pen a man nei takin na ngai thei ding uh a, mite kiang hawmsawn thei dingin kei sangin ah a hoihzaw phazaw in ah na metbawl thei lai ding hi. Tuni zong thugen ding cin ngaihthang hi na, bang thu teng gen peuhpeuh ding hiam, a kam cidam loh tawh zong ci kha. Hong sit siang pai nam vua le zong Topa in hong lawm ngiat ta hen. Thungaih nam ni om hi. Ei tel ciang dinga ngaih leh midangte kiangah hawmsawn thei dinga thungaih nam ni om hi. Ei tel ding cianga i ngaih leh maw, 100% khawng bek tawh ciahsuk ding nei ve. A yang mite kiang ka zi hong kikhawm lo, ka pasal hong kikhawm lo, ka nu ka pa hong kikhawm lo, ka innsapih ka lawm hong kikhawm lo. Maina amah kiangah siapang thugen pen khat le nih ka gen sawn theih mateng cin thu na ngaih nak leh Topa in hong kilamdangsak ngiat ding hi. Amen. Thungaih siam le a hawmsawn siam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Luka lian 17, a neu 11 pan sim ni. Jerusalem khua manawhin Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut laitakin miphak 10 in a dawn tuah uh hi. Jesu tawh a kigamlatna munah ding uh a, nakpitakin kiko-in, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in, hong damsak in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla, siampite va kivelsak un," a ci hi. I hun hawm thawite a ban na zo mun la tawpna sim ni. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi. Tuni i upa i lamet leh Topa in hong lawng ding a damna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni thu i ngat ciang zong thungaih kidem a ei hamphat nading siate in hong gen tungtawna ei a cianthoh lai dingin a hoihzaw a i metbawl theih ding pen thungai siamte nuntak zia hi. A hiang siate thugen sungah kammal hoih lo khat ciamte in tua bek na ciahpih leh a khangto thei lo ding, a khelbai Khristian suak ding hi teh. Tua ahih manin ah hih takah miphak sawmte in ah Topa Jesu Jerusalem pai ding a theih uh ciangin hih mipa in ah misite thosak a, micinate damsak a, kum 38 ciang nangawn a kum zawn mite damsak ahih leh ei zong tuate lakah khat i hih manin a pai nading khua sung lut leng la, mi in ei miphakte pen a tuam vilvel a, special taka hong tuam koihte, an zong hong pia le uh ciang tawn pi sawm a sau tawh a nawl ah i an tun koih a hong galpiakte, lumuhzi ah kikhen, biakna ah kikhen, tua ciang sipuazi zong na sem thei lo, nainganzi gam thu vaihawm zong vaihawm thei lo. Evangelical theologian John Stott in ah social tawh, culture tawh, political tawh, religious tawh distance te hi ci-a hong hilhciansak hi, hih thu pen. Tua hi-in ah amau teng tua tawh kuamah tawh kisawh kha vet lo, miphakte tenna khuanawl gamlapi takah a tuam omte hi-in ah, tua pen koi pan za uh hiam? A meltheihte gua tawntung an piate in tua takah Jesu pai ding hi cih gen khai dih ven. Amau zong bangbang hileh i ngeina tawh kituak ta kei leng, biakna tawh kituak ta kei leng, lumuhzi tawh kituak ta kei leng, ei kuamah pawlpi nop lote ahih manin hih gamlaizang Jesu pai nading mun mah pai ni-in ah amah ngak ni ci lian uh hi. Tunin dam ding hi cih upna nei uh ahih cianga ama upna tawh Topa in damsak hi. Halleluiah. Tunin na thungetna tawh dam thei lua ci. Amen. Nang thungetna tawh na ta zong, na pasal zong, na zi zong, na thuppih mite Kawlgam a om zongin a kiciangtan lo Pasian vangliatna in lawng dinga dam ding hi. Amen. A vek vua 10 hong kigual. Tua takah Judah mi om, Gentile mi om, Samaria mi om. Jesu hong paina lampi ah na kigual pah ditdet uh in ah, Jesu hong pai cianga hua PowerPoint lente omna ciang khawng tawh gentehna in kihal dih ve. A muh cianga, hei, cia a vek vua hia kigual in ah, Topa Jesu aw, ko hong damsak in, ci-in ah amau thum lian uh hi. Khukdin in ah thu ngen uh hi. Topa in, na upna un note hong damsak ding ahih manin, kei damsak hi lo dingin na upna tawh dam ding na hih manun siampipa kiang va kiluk unla, siampipa in dam ta vo hong cih ciangin ah, tazawan in ah khua sungah lut thei pan ding hi uh teh. Kei kong gen tawh khua sungah lumuhzi a kikak, sipuazi a kikak, nainganzi a kikak, biakna zong biakinn sungah kikhawmsak lo. Kong kahtoh leh i thulu ah mi tualniamte, mi kinawlkhinte, mi mawh mi khialte a dinga Jesu hong pai ahihna, hih ZBC pawlpi sungah a pil a siam teng bek kikhop nang hi lo a, a tualniam pente, mawh a kisa pente, dik a kisa pente nangawn kikhop nading mun hi. Halleluiah. Ei dik i kisak hang Topa mitmuh ah cing lo thei. Ei mawh mahmah i kisak hang mi nong nawlkhin phial hang Topa muhna a dam thei ding dinmun, amah tawh kinai kik a, ama zat theih ding dinmun ah a om tanu tapate hi hang cih Topa hong telsiamsak ta hen. Tua miphakte in ah Jesu kiangah, Topa Jesu aw, hong damsak in, a cih tak ciangin amaute ama thupiakna tawh lampi ah kikhin nitnit kik uh a, siampipate kiang pai thei dinga, huanpih uh ciat dingah tam maw, khuanawl ah check gate, gate cingte kiang nget kul ve ci. Ko pen hiah Messiah Jesu in ah na dam ding uh hi, siampipa kiangah phakna la nong ci a hong paisak hi ci a. Amau teng a makai zu deuh teng phak sawmte sungah kikum pen, khua sung i tun ciang gate pass om diam maw, tawh kuan gen masa dih a, nang Samaria pan gen ding maw, nang Hebrew mi pan gen ding maw, nang Gentile mi pan gen ding maw, amau sungah zong makai kiseh kha ding hi. Tua a kikupkup laitak vua, a phak natna pan vua, a vek vua theih loh kan dam hi ci. Halleluiah. A damtak uh ciang pawlkhat teng khua sungah lut suak in ah siampipa kiang zong tung kha ve. A Lai Siangtho sung om nawn lo tua pen. Va behlap mawk zong, mawk lem ken cin maw. Tuate lakah mi khat in a hih banga i phak natna a li kei, mite a khem kei, a san lian lua kei, tun dam mawk bang cih pek mah ding ci. Tua Samaria mipa in bangbang hileh Topa in hong damsak ahih man lungdam koh kul ei cin, amah pen kilehkik a ci. Kilehkik inah Topa Jesu kiangah, Topa aw, ko miphak sawmte nong damsak uh, ka lungdam lua cin khukdin ah thu a nget tak cianginah Topa Jesu in, aw, nang Samaria mipa, a khua nangawn uh a kinawk nawn lo, a gam nangawn uh Jesu in a nawk nop loh, a kituam koih, isolated minamte, ethnic group, a kituamsia a kikih Samaria mite, Kanaan numeinu le Jesu kihona. Tua hi cianga a kikih minamte hi. Ahi hang Topa inah a dang kuate in lungdam hong ko lo a, nang lungdam nong ko a bang hi mawk hiam a cih tak ciangin Topa in hong piak bangbang thuphate, i damna, i hatna, i piakzawhna, i septheihna, ei hang hi lo, Topa hong piak hi ci-a lungdam a koko Khristian nuntakna i neih ding pen Topa in deih hi. Halleluiah. Nong sap leh kong dawng ding a ci-a, nong sap uh ciang ci lo, nong sap leh ci ciang bill dawh den cihna hi. Phone kiho inah, i kiho laitaka phone pen connection pen hoih nawn lo. Hong ka sam kik tam cia en, innkuanpihnu tawh kibang, bang kiho din, aman miss call hong bawl din, ken tu zing bang, he, hun zang ding, Kanaan hun zang ding, hua bang pawlpi khat a zang lai ding, dan ciang 11 a zang lai ding, mun li a zang ding. Tua hi cianga bangbang hi taleh, tuni nitak lam nai 7 ma pek mah ka ngaihna vaw, lunna vaw hong hopih dai naw, thu hong na ngetsak aw ci kai ve. Tua hi kei man miss call na bawl den kei e. U aw, ka ngaihna vaw, na dam hiam, na thawl hiam, hong ci nuam den kei e maw taw. Hoih ngei, hoih ngei, na lunghimawh kei, tua kikal teng thu na ngen le lo ci kai ve. Tua ciang i connection a hoih mana mang lungnuam taka thu nong hopih nawn lo a, i na thu na ngen ding. Kei zong lungnuam taka Topa i hong piak bangbang hong hawmsawn dinga pawlpi nih le thum a pai ding. Tua ahih maninah Topa tung lungdam i kohna inah i ngah lai ding thuphate zong kohna hi. Halleluiah. Late 35:37 tang le na bang ci, Topa sungah lungkim in, tua le na sapna teng pia ding hi ci. Lungdam kohna tawh zong kingah ding. Lungkim i bang tawh lungkimna zong Topa thupha kisang ding. Thungetna tawh zong kingah ding. Thupha bawlna tawh zong kisang ding. Tua maninah tuni inah i gen nop bang hiam cih leh, hih miphak sawmte lakah Samaria mipa in lungdam a koh tak ciangin Topa in, nang pen completely heal, na taksa zong dam ding. Amen. Na kha zong dam ding ci-inah thupha piak beh hi. Halleluiah. Topa khutbetna tawh muak ding ni. Bangzah takin Topa in hong it a, bangzah takin Topa in hong deihsak a, amah tungah lungdam a koko mite pen thupha hong piak beh ding cihna hi. Amen. A phak sawmte lakah a dangte a gawnna, a keuna bang uh tawh keu dam uh a, tua Samaria mipa in lungdam a koh tak ciangin a taksa hoih dam, maw taw, hoih dam, tha dim, a khem a san teng zong polh siangsiatna, a taksa dam mahmah banah a kha cidam a, Samaria gam sungah Jesu gupkhiatna teci pang dingin tua mipa kizang hi cih pen hiah John Stott i hilhcianna hi. Halleluiah. Tunin Topa tung lungdam i kohna inah i deih teng ngahna hi. Tunin nu le pate, naute, tate, hih miphakpa bangin i phakna om hiam? Pasian kiang pan i pialna bang teng om kha ding hiam? I hih bangin i lungkim thei hiam? I nupa kalah i ki-itna a no suak toto mah hiam? Kawltu bangin i kiten tungteng nuamsa lanlan inah kam khum kizang napi in tun kam khauh vive tawh Kawltute pa a pen danin i pengsak hiam? Tunin Topa deih inah i nuntakna thaksuaka i ki-itna kiten kum tam semsem, ngaihmel hoih semsem ding Topa in hong deih hi. Halleluiah. Nungak tangvalte ading kawppih hoih pen Topa in thei hi. Amah i am nak le i neih nop hun ciang Topa in hong kilangsak kheu ding hi. Sum le pai tawh Facebook a tang zonzonna tawh a kingah ding hi pah zenzen lo hi lawm hoih maw? Thu ngen ding. Topa kei deih dan hi bang mite hi hong pia in ci leng Topa in a hun a cin ciang kawppih hoih hong pia dingah hong lamto ding tua Topa hi. Amen. Tuni inah i lungsim van gik teng hong dawn nuam Topa hi. I natna a thei Topa hi. I nupa kal kizopzia hoih maw hoih lo a thei Topa hi. Pawlpi tawh kizopna hoih maw hoih lo a thei Topa hi. Na nu na pa'n thei lo ding. I pastor te thei lo ding. Nang le Jesu kikal bekin na theih sim uh thute nangawn Topa, nangma kiang pan theih loh kalin ka pialkhakna om hiam? Ka pianthak tunga kong itna, ka pianthak tunga ka lawpna, ka pianthak tunga itna veina ka neihna, ka pianthak tunga ka piakkhiatnate tuni in hong thaksuaksak in i cih leh hong bawlpha nuam Topa hi. Hong puahpha nuam Topa hi. Leitungah tawmvei na nuntak sungin Pasian hong piak na koppih tawh a nuam thei pen om in, tu nung ciang bang piang ding na thei kei hi. A pai masa ding kithei lo hi hang. Nupa kitelkhial, sum le pai kitelkhial, nasep silbawlna kitelkhial, vai tuamtuam tawh kitelkhial tampi om thei hi hang. Ei Zomite pen haksatna i tuah ciang kihuh ngei lo. Tua nupate a khen, a kikhen ding cianga a kisai ngam mawkmawk Zomite hi hang. Khen lel ve cih khawng. Zomite sungah nupa kal a nopsak ding sang, mawtaw a dam sung a kiciamna uh a kipsak dingah phungvuh ding sang, Khristian lungsim hoih lo, mi nupa kila a kikhensak thei, mi innkuan kila a kikhensak thei, mi Pasian nasem a thu ngen khawm a pastor nih le thum omte a kitelkhialsak nuam a dawi nasepna pawlpi mite sung pan om thei hi. Tunin Topa kei kam hoih lo hong zangsak kei in. Topa ngaihsun hoih lo hong zangsak kei in. Kei innkuan sai zo ngei lo, mi innkuan va sai a ka va hih ding zong ka sep loh dingpi sem kha ing, ka gen loh dingpi gen kha ing. Topa nangma kiang pan gamlapi pial kha mai ngei. Ka it ding zan ka nu it zo kei ngei, ka pa it zo kei ngei, ka huh ding zan huh zo kei ngei. Innpite ahih kei leh upate nasep ding hi cin ka nu ka pa vak loin kipengsak kha ing ei. Gam pen upate in ngah mah, a neih leh nu le pan. A hang thupha pen u zaw nau zaw kideidan lo. Nu le pa lungkham ni-a lungnop nadinga a hopih a, a neih sunsun siamtawp suah a, a vak a khoi mite tungah nunnopna le khansauna thupha om ding hi. Halleluiah. Malaysia i tunna pen ei nopsak nading beka mawk diandian a mawk vakvak a, na sem a nene dawndawn a kipeipei ding beka Topa in hong deih hi lo hi. Joseph Egypt a tunna pen a sanggamte, a lang neih, a bawlsia nuam a sanggamte a vak kik dinga Topa in madawk a koihse hi. Halleluiah. Tuni hih ciang i tunna zong maw, tate naute, Topa in thupha hong pia nuam a, i innkuanpihte thupha, i pawlpihte thupha dinga Topa in hitak hong tungsak hi. Lamkal na paina sih theihna hi. Mawtaw sungah paden pau om lo maw, kong vang ngah lo a, ki-um a van tuna kituna hih ciang hong kituna huisam a na sih loh zong Pasian in deihna khat nei hi. Amen. Topa in nang na innkuan a ding, na pawlpi a ding, na khua na tui a ding thupha hong pia nuam lua, haksatna hong nawk zosak a hih ciang tungsak hi. Halleluiah. Hih tak na tun sung kum 1, kum 2, kum 10 sungin Pasian kiang pan i pialna, khansauna le nopsakna ngah ding i nu i pa kiang pan i pialna om kha hiam? I lungsim meima in i kha bah le tau in om kha hiam? Hong puahpha nuam Jesu hi. Halleluiah. Tuni in ah hih miphakpa in ah Jesu tungah lungdam a koh tak ciangin a dam sawmte veve lakah a pumpi hoih dam, a kha dam, Samaria gam a dingin teci muanhuai a suah mah bangin tuni in Topa tungah lungdam kohna tawh, lungkim theihna tawh, sepkhiatna, piakkhiatna, thupha genna tawh Topa in i innkuan, i pawlpi, i minam a phungvuh ding khat ciat thupha hong pia ta hen. Topa thupha sang dingin kilawm nai keng i cihna om leh tuni in Topa kiang pan i pialnate phawk kik in. Ken bangci ciang i pialna thei lo. I worship sungin Topa kei pa khat ka hihna tawh, pastor khat ka hihna tawh, tuni tak thugen ding khat ka hihna tawh Topa ka cin lahnate hong maisak inla, hoih na sakte hong genkhiasak in ka ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian kiang pan gamla ka pial, ka lungsim meima, ka kha meima, Topa na mai-ah hong thum ing ci-in ah thu ngen in ah ki-ap in ah tua tawh hih mansak ding hi hang. I la nambat ah bangzah sem hong. La makaite na makai hen la. Tua la san in, crusade nang bawl pha in. Topa ka siapa ka sianute, ka pahtawi dingah ka thek ding zah thek zo kei ngei. Ka nasepna company ah zong ka nu ka pa, ka company boss te maipha ngah zo kei ngei. Ka cinlahnate hong maisak in, ka taksa, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka kha tha hong dim in, nang kiangah hong siang ci-in ah i vekpi in ah thungetna nei khawm ding hi hang. Pasian kiang pan Mitsi in ah Topa mai-ah ki-ap ding kingaihsun un. Kei kiangah ki-ap hi lo, Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Hong ciah Mawhna lam sawm lua ka tawnkhia. Topa hong ciah ing. Topa hong ciah ing. I lampialna pan ciah dingin ah Topa maipha zongin ah kiko ding hiam? Hong ciah. Hih ki-apna la hi, na ki-apna ding la hi. Hong ciah. Topa hong phuaphat nading la hi. Topa in thupha sang ding a, zawipha na ton nading la hi. Na taksa dam nading hi, na lungsim dam nading hi, na kha dam nading hi. Thupha tawh nang ahi. Topa hong ciah in. Hun pha tampi mawk beisak ing. Hun pha tampi mawk beisak ing. Tu-in hong ciah in. Mawhna lampial cimtak tang. Ka bing si taktak in. Tu-in hong ciah ing. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Vak khia nawn lo ing. Thupha tawh nang ahi. Topa hong ciah in. Mawhna lampial cimtang Topa. Mawhna lampial cimtang Topa. Tu-in hong ciah in. Tu-in hong ciah in. Ka kha cin a ka lungngei mah, kha cin. Topa hong ciah in. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Topa mai-ah a ki-ap hiam? Topa mai-ah phatna la sa hiam? Topa mai-ah kisikkikna tawh a pulak a kisungkhia hiam? Thupha tawh nang pia hi. Topa hong ciah ka kha cin a. Ka kha cin a. Hih mah hi Topa, ka kha cin a, ka lungsim uh zong nei mah. Dam nuam ngei Topa, na mai-ah tuni kiap ngei. Hong ciah in. Hong dim kik in ka lawmna tha hi mai Topa. Hong dim kik in ka lawmna tha. Topa hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Khia nawn lo ing. Thupha tawh nang ahi. Topa hong ciah, hong ciah in. Hong ciah in. Hong ciah in. Khia nawn lo ing. Thupha tawh nang ahi. Topa hong ciah in. Thungen khawm ni, lampialna pan Topa kiang ciah ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nisim ka nuntakna uh Topa nangmah i deih lohna, oh, nangmah i, Topa nangmah i deih loh sepnate, nangmah i deih ciang hi. A vanglian ka biak uh Topa Pasian, tunin na mai nuai-ah Topa na tate hong ciah kikin ka thanemna panunah kong kiamnate uh a santak biakpiakna suaksak ta in. Amen. Aw Topa, nangma nasemte ka cin manun nasem hi kei ung ei Topa. A kisam maninah Topa nangma sapna dungzui-in a sem hi ung. Hih ZCA sungah Topa nong zat pastorte hi taleh, sangsiate le ka vek unah nangma ka thil lah nuam leh, Pa aw, tunin ka kha thate hong dim kik inla, ka taksate hong damsak inla. Amen. Aw, pilna cimna tawh, kha itna tawh Topa pawlpi mite kha an hong vaksak zo den ta in. Amen. Aw, pawlpi mite itna a tam theithei khahkhia. Aw, pawlpi mite khalumsak ngiat in ko na tate a thakinah thang dim kik in maw Topa. Amen. Tunin pawlpi makai, department khempeuh makaite khempeuh zong Topa na mai thu kong ngen uh hi. Amen. Hih takah makai ka sepna uh Topa dam sung hi lo a, ka tam sung nasem ding ka hih manah ka siam tawp uh suainah Topa nangma nasem, aw, siate a thek makaite sawltakte hong hisak ngiat ta in. Amen. Ka innkuan sung uah ka cin lahna uh, aw, nupa gal ka kilem lahna uh, Topa Pasian ka nu ka pa tawh kizopna uh, ka u ka nau tawh kizopna a man lo teng tu hong phuahpha inla, ka phahnate hong damsak ngiat ta in. Amen. Aw, khangnote mahmah zong Topa na mai kong ki-ap uh hi. A hun lap khangno, Topa thupha ngah khangnote ka suah nading uh, aw, ka nu ka pa thupha ka hih theih nading un, tunin Topa ka lampialna panunah nek theih dawn theih, sep theih bawl mawh tuamtuam ka bawlkhaknate un hong keisak kik inla, na khe bungah kong zuan uh hi. Amen. A hih thei Topa, hong damsak thei Topa, hong hatsak thei Topa, hong lamsang thei Topa, tun nang mai kong zuan uh hi. Ka phakna uh a tuamtuam hi Topa, tua teng khempeuh hong damsak inla, Amen. Aw, ka mipite a, midangte a teci muanhuai hong suaksak ngiat ta in. Amen. Jesu min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Tuni Topa min tawh hong kikhawm mi siangtho note khempeuh in Pasian kammal i pulak mah banginah i phakna tuamtuam panin, i lungsim damlohna panin, taksa damlohna panin, kha damlohna paninah damna hong pia ding i Pa Pasian hong itna, a sisan mantam tawh hong lei a, gupkhiatna kicing hong pia in, nisim nuntakna Jehovah Jireh kisapna teng sik Jesu Khazih hong hotkhiat lungdamna thupha ahi zongin, sun tawh zan tawh i masuanah, i khualzin pan i kalsuanah Kha Siangtho Pasian in eite hong tonpih henla, hong hu hong panpih henla, gah hoih gah pha tampi a gah Pasian tanu tapate hi kim ciat dingin Pa, Ta, Kha Siangtho ompihna lamlahna note khempeuh tung tung ciat ta hen.